Ningkan 67 Khorsing Terang pirthe pen kachekak arni kepalong along kachetong alamthe neli pudamji lapu lo. Athema ladak laso kachetong Khorsing Terang aphan akarjong Laso asi pen apai lake asat lang na. Nene. Amer asat ni madang masi tongsekot elong itum isivet department aphan chot kali, art and culture chot. Tangte, Karbi akhei det aphan chot kali. Inglongpo ko hilchi. La, uti hini akhei aphan laso aphi Robin Chandra Bezbaruah aphan laso amethang hilchi, ki hilchi. District Council laso aphi atum ta Pabitra Thakuria Bezbaruah aphan department kaprek kaprek ta nangchetong. Kachini dam ateng ke District Council asor department tin aphan 30 department asor aphan ta laso notice pilo pusi pusi ta latum abang dak nangchetongdunde. Lasi ning duk alam ili jongjung kepasam ke council asor aphan ta la department belek belek alangli pachini lason helo. Laso abang Robin Chandra Bezbaruah. Kroikre bon, kroikre det. Laso abang neli chinidamde athe CM abang ke. Seta non pipi tong latum akam chingkhan de reni ta chinide. Ta neliphan ta nangchetong thap nangchetong chot. Seta pipi akam tong atum chingkhan de tong chetongde le neli chinide. Seta CM sir pe det chot seta nangchetongdun seta kechengkang si alangliphan kechoro do. Seta katbat baki dusra atum ke nonat nangchetongdunde pusi. Pi apotsi nangchetongdunde ma laso abang neli chinidamde. Sapu ining oichet. আৰু তেতিয়া United Mikir Hills and North Cachar District বুলি ভাৰত চৰকাৰে আমাক দিয়া হৈছে। এতিয়া United Mikir Hills and North Cachar District প্ৰথম CM জন আছে স্বৰ্গীয় খৰচিং তেৰাং। গতিকে আমি কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল তৰফৰ পৰা আমি প্ৰত্যেক বছৰে তেখেতৰ যাতে আত্মা চিৰশান্তি হ'বৰ কাৰণে আমি ইয়াত সকলো জাতি, জনগোষ্ঠী, সকলো ভাষা ভাষী, সকলো ধৰ্মাৱলম্বীকে ইয়াত আজি প্ৰাৰ্থনা কৰিব। যিমানখিনি ধৰ্মাৱলম্বী আছে ইয়াত, কোৰাণো পঢ়িব, গীতাও পঢ়িব, বাইবেলো পঢ়িব, আৰু শিখবিলাকৰ যিটো আছে সেইটোও পঢ়িব, আৰু আমাৰ কাৰ্বিবিলাক কাছাৰ সেই গোটেইখিনিও আজি তেখেতৰ আমাৰ মন্ত্ৰৰে পাঠ শুনাব আৰু ইয়াত আছে যিবিলাকৰ পূজাৰী আছে তেখেতসকলে ইয়াতে আছে। গতিকে আজিৰ দিনটো আমাৰ কাৰ্বি আংলঙৰ প্ৰথম ফাউণ্ডাৰ ব্যক্তিজনৰ আমি যাতে তেখেতৰ আত্মাটো চিৰশান্তি থাকিবৰ কাৰণে আমি ভগৱানৰ ওচৰত প্ৰাৰ্থনা কৰিছোঁ।